Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha sawuthetha ngoYusuf Marti. Yatsho intsholo ke baphulaphula lapha ku-social media bekhala abantu abaninzi besithi uYusuf Marti akayiyotu iKaizer Chiefs material. Abantu abaninzi bathi ke kwaye uba adanikezwe ikapteni kuthiwa mabe ngikapteni weKaizer Chiefs Marti, bathi abayazi uba eso sigqibo saqala phi. Loo mntu wayecinga loo nto uba kwakuthina zenze uMarti ikapteni weKaizer Chiefs ngoba akadisevu wayela bantu uYusuf Marti. Niza khumbula into yokubana ke uYusuf Marti lo izolo uphose ipenalty umfana omdala iKaizer Chiefs ebiqobisa lapha neqela leGolden Arrows. Waphinda umfana omdala ke wayihlamba kuloo penalty ke wafaka inqaku leKaizer Chiefs. Bethiwe ke phaa iKaizer Chiefs bethwa phaa liqela leGolden Arrows phaa ngo-2-1. Masingene banzi ke baphulaphula ke sithi qabaqaba ngendlela esibona ngayo. Okokuqala nje udala le nto thina ke siyikhalimele into kaYusuf Marti. Kubantu abaninzi ke kusekube ngathi sisi-enemies okanye ke sisi-enemies zikaMarti, simfuna uMarti into yokubana ke makadlale. Kodwa iyandothusa into yokubana ke ingaba kukho umntu othanda ibhola, oyazi ibhola ncakasana, ongazathi uMarti ibhola uyayazi. uMarti umfana omdala ke kwapha uqela leseCoco United umfana omdala wayenganamdlalo ungako. Andiyazi Kaizer Chiefs into yokubana yintoni nale yayibone phaa kuMarti umfana omdala, ngoba akayona le midfield uMarti le inika umdlandla ithembisayo. Udlala i-long balls umfana omdala, uyazilahla nezo long balls umfana omdala. Akho nto ayinceda ngayo iKaizer Chiefs uYusuf Marti baphulaphula. Masingabe ke siqhathana silahlekisana, akayiyotu imaterial eKaizer Chiefs uMarti. iKaizer Chiefs meba nguyena mntu yokuqala lo ukumkhulula uMarti kulaa team, isogqiba ihlale phantsi cinga into yokubana ke ifunani. Xa ingakazazi bifunani mayibuyisele itumela ngiphone phaa kwiKaizer Chiefs kweza pali up until iKaizer Chiefs ke izofumana ugoalkeeper right, ngoba ukhuni uyaqhubeleka uyatreyina umfana omdala kodwa akasetyenziswa. Siselapha ke kuMarti kwakhona uMarti umfana omdala iKaizer Chiefs imohlule. Le nto le ayifuni nobe ke ibe ithethwe sithwane. Umfana omdala nizawukhumbula kahle into yokubana kwezi matches ezintathu zeNedbank Cup ebengekho uMarti, idlala iKaizer Chiefs bebaleka ngayo kwesasisu, idlala abafana abadala kwa-3-1 la trainile babewina ngabe betha la team ke iya kumvela. Baphinde babetha ke nezi team bazibethile engekho uMarti. Nanizoyibona indlela iKaizer Chiefs ibebaleka ngayo phaa kula midfield. Kodwa umqeqeshi weKaizer Chiefs unaphi kunjalo uvela afuna ukumnyanzela uMarti, afuna umfaka ngenkani ngoku itim ayibona into yokubana seyiqala banembumba, seyiqala ukuhlangana, anyanzela uMarti wakhe phaa. Afike uMarti amoshe yonke laa nto ibisenziwa zeza players, aqalise i-long balls zakhe, aqalise le nto ungasoze uyazi uba wenzani phaa ebaleni umfana omdala. Kona uMarti akayimaterial Kaizer Chiefs futhi nomlumzana unaphi. Sizobana sitsho kokugcina nokokugqibela sithi if uyaqhubeleka usebenzisa ii-players ezifana noMarti, ngabe uzivulela igate yokuba makaphume eNaturena. Yiyona ndlela yakhe yakumkhupha eNaturena uNapi uba akayijonganga ii-players ezifana ke noMarti, Chivaviro, Dupreez. Zii-players ke ezo ke ezingasoze zimsendawo phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Nani ke baphulaphuli ke nikake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.